Si'n gyfansoddi'r garol tua blwyddyn nôl. Ond ddoth y cystadleuaeth ibio, ddoth ysgol i ofyn i fi os yn hyd ymddyddiau, fel y cystadleuaeth carol. Dyn ni'n syniad, a ti'n ei geiriau wedyn. Geiriau fel syniad, neu fersiwn mwy newydd o hen stori Nadolig. Teitl y garol yw Nadolig ar y We. Rhydian y pyw sydd wedi cyfansoddi'r garol. Mae'r garol yn sôn am fachgen sydd yn syrffio ar we, a mae o'n darllen am fabi sydd wedi cael ei enni ym Methlan. Ar fore di Nadolig, mae cynnwys.